Seng samua orang pung jalang hidop sama, mar itu bukang hal seng bae. Seng samua punya hati sama, seng samua pung arti nama sama, seng samua bisa bajalang di atas duri dalam waktu lama. Beta tau ale pung luka. Mama deng papa su pisa, kas tinggal luka. Papa selingkuh, mama selingkuh, ale bisu. Beta tau ale pung sunyi, bagimana jumur aer mata dalam malam yang basa dan dingin. Beta tau bagimana orang lia ale, bagimana orang carita ale pung keluarga, bagimana lingkungan jadi sampa sampe rasa macam naraka. Tapi itu bukang alasan ale sala jalan, bukang alasan ale jadi pamabo, bukan alasan ale pake narkoba, bukan alasan ale stop kuliah, stop skolah. Itu bukang alasan ale jadi tamba buruk. Ale pung garis hidup sandiri, punya carita dan cinta sandiri, punya mimpi dan impian sandiri. Tapi ale seng sandiri, ada antua, ada beta, ada dia yang bisa jadi tamang carita, luapkan ale pung samua. Ale musti lebe bae, buktikan par dong ale beda. Ale dari pohong yang sama, tapi babua lebe subur. Ale pung aer mata seng jatu parcuma di tanah. Itulah cinta. Itulah yang seharusnya cinta lakukan. Itu yang biking ale jadi manusia. Kalo orang lia ale sabla mata, kasi dong ampa mata.